kunena kuti azimayi amene amakhani mtima wa challenge amene kasi amen amuna anga kutere inesu nditere amungwa kushoka benda olekere Moni nonse amalawi konse kumene muli, ine dzinanga ndine Herbert Chigada, tili kuno ku Robins Park lero lino chifukwa cha imfa ya Bishop Charles Kapenga amene atisiya nalo. Lero lino tili kuno kumene kuchitika mapemphero apadera pofuna kulemekeza ndi kuperekeza iwowa a Bishop Kapenga. Kwa kuno ku Robins Park kwadzaza ndithu anthu ambiri amene abwera kutina kutino adzathe kuperekeza nawo kudzakhala nawo so pamwambo umene uwu choncho pakali panopa ndili ndi nzanga Bima amene wapeza anthu awiri atatu onde ambe ucheza nawo tisanalowe mkatimu faposa pompa tikhala tikulowa mkatimu pamene mwambonso tukachitikire. Bima amene tabwera pano mapeza anthu awiri atatu kapena onde mutikoza ucheza nawo pakona kuti pali nyamata ambiri zimene pasachidwiso kwambiri kuti muna tikoza ngocheza nawo kuti iwo ndo okhuzidwa motani ndi imfa ya Bishop Kapenga. Popezanso Bishop Kapenga anali wachinyamataso ndi ali mwapeza anyamata angapo angapo ndito tingocheza nawo ziko kwambiri. Mmene akulandirana kale Bishop Chigada mbusa wopanda mpingo tikafuna nyadira tili kuno ku Robins Park kumene tikuperekeza mbale wathu Bishop Kapenga. Mukoza kuona umbiyo kwangaku ndikukwimbira anthu onsewa ndokhuzidwa kwambiri ndi ntchito zabwino zimene Bishop Kapenga amagwira. Pali mbale wina apa munthu mkulu. Yes. Moyo uli bwanji? Inetu moyo uli bwino. Tili bwino. Ika inu. Chimozimozi. Nditu. Mamba zina anthu akuziweni. Ine zinanga ndine Prophet Shakaina Banda. Ndimakhala kuti Lilongwe. Mbona ndabwera apa zovutazi ngati okhuzidwa ngati kubanja komanso okhuzidwa ngati kumpingo. Yes, Bishop Kapenga ndadziwa nawo kalekale kwambiri. Tadziwana nawo tadabanga ubale. Zimafika point kuti akabwera church kwanga ku Amazing Grace Family International Church amafika ngati kwawo. Ine nkabwera believers afika ngati kwa moda ina waksaja ina Jeremiah ina Wanda akapira Lilongwe ambwera kuchimpa kwanga. Ine nkabwera kuno namakhala ngati kumpa kwatuzo. So iziza tikhuza kwambiri chifukwa unena kuti it's a great loss. Yes. Chifukwa munthu uyu anthu ena makama bishop mtsogoleri, ena makama prophet mtsogoleri, pena makama prophet to other prophets, ena makama bishop to other bishop. Mumadziwa malawi kuno kuzimakhala zovuta kuti anthu abwere whether wamwalira masona mwalira amipingo osiyana-siyana koma una mipingo imene abwerera yosiyana-siyana, mabishop amene abwerera osiyana-siyana, maprophet amene abwerera osiyana-siyana. Mapangalani timatikani also he was also a president of Apostolic International Malawi. Kumene kusongoza zibusa ndi maprofeti osiyana-siyana ndio osaja abwera mulena muli chikhwimbi anthu ambira dzana lidza dzulo liji zafika mpana lero. Mwina moyo wa Bishop ngofotokoza motani? Moyo wa Bishop unali moyo wodabwitsa kwambiri chifukwa unali moyo wodzichepesa number 1, number 2 unali moyo wokonda wina aliyese, number 3 unali moyo othandiza wina aliyese. Ndi munthu anali kuti wakumana naye ukha mavuto umadalira, wakumana naye ukhanula ndi nkhawa umatani nkhazi machoka chifukwa kuti munthuyo analibe tsankho amacheza ndi aliyese pa level yake imene yalili. Moti zovuta kwambiri kunena kuti malawi muno tipezeso munthu ngetotero. Ndito chabuno tathokoza kwambiri tiyeni tikhabe limodzi. Chamene munthu imene tikuchitira kungocheza ndi anthu osiyana-siyana amene abwera kuno ku mwambo wa maliro wa Bishop Kapenga. Mama mbwera pafupi choyambirira tikupaseni moni. Zikomo kwambiri. Moyo uli bwanji? Moyo uli bwino. Ndithu ndingakhale kuti wapendeka mbali ina ndizovuta zimene zatigwerazi. Ndithu akumbusena malawi zinacha. Ine ndi Magimangani, gospel artist amene timadalitsa anthu tumike mchule mu nyimbo malawi pano. Ndithu moyo wa Bishop Kapenga mukufotokoza motani? Ndadziwa Bishop Kapenga ngati munthu amene ndi changu pa mawu a Mulungu. Munthu amene sanazibise mphatso imene Yehova wampatsa, because tinawo azibusa ena amene azibusa m'mipingo mwawo pamene iwachi anali mbusa wa wina aliyense. That's the reason why titamvoti amwalira ife ndifa mpingo wa Assemblies of God koma tanyamuka kuchatali kuja kubwera because anali mbusa wa wina aliyense. And kutsimikiza pa chimene ndikukambachi nchona kuti after titangovota amwalira almost all the statuses anthu amene amadziwa bwinobwino amene amadziwa za utumiki wawo tinayika mauthenga awo aja, tinayika ma status, tinapanga post pa Facebook because anali mbusa
wawina aliyense sanazibise mamachita zibusa ine so ineyo ndikuwapanga describe ngati munthu amene anayonkonda mbuye kwambiri wachangu pa mawu a Mulungu komanso ofoti chipulumutso chimene achita ndi ayenaso achipeze nchifukwa even mautenga awo amene amatikhala amatipatsa mautenga amatitumiziraji pamapeto akayankhula amakhala pali warning ya zimene akuyankhula zija kuti ngati munthu umatere umanjeda nzako koma kutsogolo kodi womamva bwa just to make someone amakupanga zoyipa zija kuti asiye kuti ambe kuyenda njira bwino chifukwa cha uthenga wawo. Ndithu ndatokoza kwambiri tendikabe limodzi menemo ndimene tikuchitira ndithu pompano pa Robbins Park timafuta tingocheza ndi anthu awiri atatu kena kuti utengeni mkatimu kuti Mr. Chigada apitirize ndi mwambo umene ukuchitika mkati bala ndikuyiba kuti awatembelele Yehova ndikutembeleza tano mama kuti otembelele anamuzohoda musu yayi ndithu kwa inu amene mmadziwa kuno ku Robbins Park kuno ku Blantyre lero ndi tsiku lomvetsa chisoni kwambiri chifukwa chona kuti muno mwadzaza anthu kwambiri amene abwera kudzalira imfa ya Bishop Kapenga. Iwowa ndithu anamwalira dzana dzulo chimene thupi limatengedwa kupita ku nyumba kwawo ku Machinjiri. Tsono tsiku la lero ino ndi tsiku limeneno ndithu abwera kunoko kuti padzakhale mapemphero apadera. Monga amene tikudziwa kuna kuti Bishop Kapenga anali munthu ameneno anali okangalika ndithu ndi mawu a Mulungu ndipo atengera anthu ambiri mu utumiki umenewu kukhalanso akhristu kuchoka kusiya zina zambiri zosiyanasiyana zimene anthu akhala kuchita. Tsopano lero lino Bishop Kapenga akuona monga amene mukuonera kuna kuti thupi lawo ndi limene lili kwadzaza azibusa ambiri mabishop maprofeti ndiye mapastors amene adzaza munomo ndi azimayi osiyanasiyana amipingo yosiyanasiyana sukanapena kuti ndi mpingo wawo wokha iya koma ndi mipingo yosiyanasiyana chifukwa cha khalidwe limene iwo Bishop Kapenga anali kuchita. Ndizomvetsa chisoni kuna kuti no lero lino ndi tsiku limeneno tikuwaperekeza iwowa Bishop Kapenga kuti kubweranso kukhala zolankhula zimene zikhale zikulankhulidwa poperekezano
iko Bishop Kapenga tikachoka kuno tipitano ku HHI kumene no kuli malo wawo otsiriza kumene no iyo Bishop Kapenga aja akagone ngeno ntakuona kuna kuno muno muholo muno mwadzaza anthu ambiri ngakhale mpaka mwambaso mmene mwadzaza anthu ambiri kuchitira umboni monga mmene amafotokoza kuna kuti aliyense amapita ndi zintchito zake. Bishop Kapenga amapita ndi zintchito zawo kuna kuti ndi munthu amene wakhalano akukhala bwino ndi anthu si anthu achi Khristu okha koma ngakhalenso achisilamu amipingo yosiyanasiyana monga mmene ndafotokoza achisilamunso alimo munonso amipingo yosiyanasiyana alimo muno kudzachitira umboni aliyense amapita ndi ntchito zake monga manenera Bible kuna kuti no ananena kuna kuti ndalimbana nako kulimbana kwabwino yatsano nthawi yona kuti ndikapumule. Bishop Kapenga amaliza ntchito yawo tsopano apita kuna kuti akapumule oyembekeza kubweranso kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Lero ndithu ndi tsiku lalikulu kwambiri kuna kuno tsiku losayiwalika chifukwa monga mmene mukuonera kuna kuti malo onse adzaza ndi anthu osiyanasiyana amipingo ngakhalenso amene sapemphera alipo mpano popeza imfa idabwera kwa munthu ina aliyenseyo. Yehova Mulungu adanena kuti popeza kuti unalakwa adamukholo lathu nalakwa ndipo adachiloneneratu kufungira kuna kuti mudzafa ndithu. Ndiye chifukwa chake tsiku la lero ino imfa sikuchoka pa khomo ikupita pena paliponsepo kuna kuno izikhale zokhala ngati choncho zimene zili zinthu zosakhala bwino iyayi ndi zinthu zomvetsa chisoni takuona kuna kuno akazi bawo Bishop Kapenga ali okhumudwa kwambiri pamodzinso ndi ana omwe kuonjezeranso ngakhalenso akumumba akuchibale yawo ali okhutitsidwa kwambiri kwa cha imfa imeneyi. Ndiye posedwa pompa pakhala ulalikidwe monga mmene akuluakulu mmene tikuwaoneramo kuna kuti akuthamangatama kukonza kuna kuti no mwambo umene uyambike. China chimene ndikofotokozani nchonera kuti Bishop Kapenga anali ndi utumiki wawo umene amatchula kuti Believers Church umene unali kumachinjiri koma iwowa asanayambitse utumiki wawo anali kuchokera ku mpingo wa Living Waters Church International. Akuti atakhala kumene koko anapatsa mpingo ku Bangwe, atachoka ku Bangwe ya anapatsa mpingo ku Chewu kumene iwowa anali kutumikira kuchoka kumene koko pamene no iwowa ndithu anayamba utumiki wawo umene lero lino apita nawo. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kuna kuti lero lino likhoza kukhala tsiku lotsiriza kuna kuno Bishop Kapenga apite. Pakali panopa timvere zolankhula zimene zikulankhulidwa pakali pano kuna kuti no timve ndondomeko zonse zimene zikuchitika koma muthakuona kuna kuti ndithu holo ino yadzaza kwambiri kusowa kopondera. Ndiye ndikusiyani kunena kuti no timvere zolankhula zimene zikuchitika pakali pano titha kuti kufotokozera zonse zimene mwatsatanetsatane chifukwa choti tikachoka pano tipitanso ngakhalenso kumanda ku HHI kumene no malemuwa ati akagone choncho pakali panopa ndikusiyani manja moti timve zimene zikufotokozedwa ndi ulaliko umene ukhale pakali pano kandi pomwepo. Pepani kwambiri komanso amene ayimikira State House Bwana Kiuma Leweziso amene muli pano. Pepani kwambiri, pepani magogo athu, mafumu athu kuchokera ku Bangwe komanso ku Machinjiri. Ndipereke kupepesa kwakukulu abale tonse amene tili pano. Ndipereke kupepesa mpingo wa Believers Assembly ndi azibusa onse ndi azimayambano onse. Ndipereke kupepesa kwakukulu mwambo wathu mmene tiyambire pano. Tiyamba mwambo wa body viewing, tiyamba mwambo oona nkhope. Ndiye mwambo mmene oona nkhope atitsogolera ndi Bishop Kasenda ndi amene atiuze mmene tichitire pa mwambo oona nkhope. Nthawi iyi ndipereke kwa Bishop Kasenda kuti atuuze dongosolo. Amene apristi makutimbira nyimbo iyi ndipempha mabishop wathu ndi amene mutsogolere kuona nkhope pambuyo pa mabishop wathu pamwe
ndamene mukutitsogolera. Kondwa wafika mwamba powanana iwokondedwa tizanena iwe imfa walizunza tilipadziko lelo mbola yako ilikoma tizakondwa pofika mwamba powanana ndiwokondedwa tizanena iwe imfa walizunza tilipadziko lelo mbola yako ilikuti Tavelani ananu makolo anu
pofika mwamba poonana ndiwokondedwa tizanena iwe imfa walizunza tilipa dziko lelo mbola yako ili kuti tizakondwa pofika mwamba poonana ndiwokondedwa tizanena iwe imfa walizunza tilipa dziko lelo mbola yako ili kuti tizakondwa pofika mwamba poonana ndiwokondedwa tizanena iwe imfa walizunza tilipa dziko lelo mbola yako ili kuti tiri kuno ku Robins Park kumene mwambo padakali pano ndi mwambo woona nkhope waonanso kusiriza Bishop Kapenga ku Robins Park. Mwina ndi anthu ati ndi ati munali apa munayandikira Chigada kuti mwina ndi anthu amene mwazindikira amene abwera kuno amene akuona nawo nkhope, anthu amene mwazindikira. Timanena kuti moyo uno tifune tisafune nthawi ngati imafika, ndipo ikafika timafuna kuti tikumbukire kuti kodi timakhala bwanji ndi anthu. Izi zimatithandiza kwambiri kuti kodi tizasiya mbiri yotani zikatha zonse. Kumbukirani kuti kukhala bwino ndi anthu nchinthu chofunikira kwambiri. Timanena kuti khalidwe lili ngati limaposa mphaso sembe makamaka yopsereza. Chigada tisiye m'manja mwanu kuti mucheze ndi abusa. Ndathokoza kwambiri mzanga Bima pakati panopa ndithu ndabweretsa abusa wena aje amene ali pano kuna kuti alankhulapo pang'ono za mbiri ya Busa Kapenga. Ndikudziweni abusa. Yes, pano pati pazovuta zimene Bishop wathu Charles Kapenga watisiya. Ndipo panopa pali anthu ambiri kwa basi amene akuchita umboni za kuchoka kwake. Mpingo wonse komanso ngakhale mipingo yambiri kwa amene atumikira mawu a Mulungu kwa iwo tindi chisoni chachikulu. Tata ya munthu ofuna kwa basi Ambuye autse mzimu wawo mzimu wonse useme mtendere sikomphambiri. Kuonekana ndi mbiri ya Bishop Kapenga anthu akunena kuti anali munthu wachikondi wokonda kucheza ndi akuluakulu ngakhale ana amene. Ino ndi mawu anji amene mungathe kufotokoza kwa ife anthu amene tatsala inu azibusanu ngakhalenso anthu amba amene akhala nawo Bishop Kapenga. Bishop Kapenga zona anali munthu wachikondi. Bishop Kapenga zona anali munthu amene amatumikira anthu ambiri komanso samasankha mpingo, samasankha dera, samasankha misinkhu ya anthu. Anali munthu wachikondi kwa wina aliyense, amatumikira mawu a Mulungu, amalalika mawu a Mulungu. Ndipo anthu ambiri miyoyo yawo yapulumutsidwa chifukwa cha utumiki amene Bishop Kapenga. Timusowa kwambiri, anthu ambiri ambisowa chifukwa cha utumiki wake. Ino jina lijamati ndinu ndani? Ndine Bishop Musiyo. Bishop Musini? Yes, Bishop Musiyo. Kupitiriza kulira maliro amene Bishop Kapenga. Ino pitani ndithu kuti tichichezenso ndi ena. Kwambiri. Ndithu amalawi tikupitiriza kuona anthu akupitiriza kuona abe nkhope monga amene tafotokoza kuna kuno muli anthu ambiri munomo amene abwera muno. Ndiye abweranso Bishop ena aje oti ndicheze nawo pakali pano. Ndiye khalani pomwepo kuna kuti ndicheze nawo iwowa. Imani chapo. Ndikudziweni kuti tina Ine ndi Bishop Chifundo Manandi wa mpingo wa New Vision Pentecost Church of God in Christ. Ndikukhalira ku Machinjiri. Lero lino tili pamwambo
kuperekeza a Bishop Kapenga. Kodi inu a Bishop Kapenga mmadzi wa bwanji? Bishop Kapenga ndi bishop amene ndizamkumbukira moyo wanga wonse chifukwa ndi munthu amene analotutumira pogwira ntchito ya Mulungu, komanso sikumavutikira kwa iyeyo kuti akhoza kufikira anthu ndi kuwatumikira. Amagwirisa ntchito ma stage osiyanasiyana kuti akhoza kufikira anthu osiyanasiyana ku dziko lapansi. Kotero samawerengera mpingo wake okha, komanso amawerenga ngakhale mipingo yosiyanasiyana. Chifukwa chake mukhoza kuona kuti ndi mpingo ena uliwonse pakati pathu, anzathu achisilamu, mabishopu a mipingo yosiyanasiyana tili pamodzi. So Bishop Kapenga tizawakumbukira kwambiri chifukwa cha utumiki wawo. Tathokoza kwambiri tipitizeni kualira Bishop amenewa kuti Yehova Mulungu akhale nawo. Sikuona kuti kwabweranso tikudziweni tabwera ndi chapa apa ndithu. Paja dzina ndi ndani? Ine David Mbewe. Prophet David Mbewe. Takulandirani ndithu ngakhale tili pazovuta pano, koma lero lino tili pano pazovuta pa Bishop Kapenga. Inu mmadzi wa banja Bishop Kapenga munganene zotani za Bishop Kapenga? Bishop Kapenga munthu wodzichepetsa kwambiri, anali wamkulu, ife anyamata ang'ono koma tipapanga nawo associate ngati management. So Bishop Kapenga anali one taphunzira kudzichepetsa kwawo and taphunzira zambiri kuchokera ma Bishop Kapenga. Ndi uthenga wanji kumene tinganene kuti akusiyirani a Bishop Kapenga pa utumiki wawo umene akhala kutumikira monga mudziko lino? Bishop Kapenga atisira uthenga wa okondana wina ndi nzake komanso osamalana wina ndi nzake, and zimenezi zimaonetsera pamene amayesetsa. Ine ndili president wa Plomam, iwo anali ali secretary wanga, koma amayesetsa kuti kwachitika maliro ka matenda mbusa aliyense, prophet aliyense ayenderedwe athandizidwe. So watiphunzitsa chikondi chokondana wina ndi nzake Bishop Kapenga. Tathokoza kwambiri Prophet Mbewe. Amalawi ndithu pakali panopa anthu amaliza kuona nkhope ya maremu Bishop Kapenga. Panopa timvetso pano zolankhula mwana wa uzimu wa Bishop Kapenga. Iwo andamira ndinandisa Yesu kuti ndimuzindikire kuchoka kulezera madrugs, anandizonso khala general prophet muchaka cha 2017 tiriku a Bishop Kapenga CW iko wayi kwa ine ndi bambo wanga amene vuto limene anakumana napo nakha kuti ndili ndi moyo ndimayika mwa munthu ndinakayika ndithu, koma kuti Yehova walola dzina lake lilemekezeke lero mpaka muyaya. Bishop Kapenga, he was a man of God. He was a man who cared about others, a man who made time for everyone, a man who never chose people regarding their status, a man who treated people equally. The pillar has fallen, the tree is cut off, the shelter is scattered, and the sun is now scorching. My uncle is no longer with us. The pain is unbearable. Bishop C.W. Kapenga, he was a father, he was a mentor, he was an advisor, a great preacher, and a good friend to many. I will miss you forever because nobody can replace you. Although you are not with us physically, but I know that you will always be in our hearts. I will miss you. My dad will miss you. My mom will miss you. Philip will miss you. Kezia will miss you. Omega will miss you. Wonderful will miss you. Jerry will miss you. And your church will miss you. And your wife will miss you deeply. But we will still keep the memories we shared in our hearts. May your soul rest in peace, Dad. Hallelujah. Muze nineba kuti zili bwino. Ndofuna ndiveni mphamvu. Nena ndikuti zili bwino. Mukudziwa chifukwa chimene kunenera mawu amenewa. Bambo wanga ali kuchipatala, akuphupha ndi moyo, akumva ululu. Koma chifukwa chozilimbitsa mtima pamaso pathu mawu amene amayankhula kumabwereza amanena kuti zili bwino.
Endineo ndafika pote sindi kudandaula sifuna ndikuzoti bambo anga amene amankondera Yesu wawo akunyadira kumene alipo. Mzimu wawo wakuta, mzimu wa Yesu wakuta. Ndi panopa tikunena panopa alipati ndi Yesu amene ankamkonda yalipompa. Akakhala mayi ngati zotaso amuna wamata kangofika bisa mkolido amayi akamadusa hey aso epaja nthabwala zawo koma anali munthu wabwino timakonda naye ndikuvoita luzanzatu. Koma chinthu china chimene chinachitika chero ali kuchipatala ndinayimbira nyimbo. Ndetaimba nyimbo izi zinapeza kuti zachitika ndeni mafusa Ambuye kuti Ambuye mapemphero anga apita pachabe. Ndeni madikira kuti Ambuye andiyankhe ndi Ambuye anandiyankha kuti ayi mapemphero ako ndakuyankha koma mwenjira imene iweyo sumayembekezera. Bambo ako atani achira ndipo zili chani zili bwino chamo. Ati hakufuna ntchito yanga ine bizinesi yanga isayende banja langa lite Mbuye tutsanani nawo sakondwa nane ineo achititseni manyazi pori ndikalira inonoka Mbuye ndinu chida changa akufuna kundikumbira dzenje kuri bwino gwele moka Mbuye wanga mutsutsane nawo wonse woyi ndiyankhireni ati mutsutsane nawo mutsutsane nawo ndati mutsutsane nawo and my dad is going to rest today. And my dad, no, chitu china chikamapa chima khala china chikudzuka. Ndikuti chitu china chikachaka kuti china chikame
pamene pamafunika cha madzi misozi yamita kwathirira china chake imwe misozi mwalilaisa mwathirira china chake imwe Amukwa Bishop Kapenga onekele. Mwana onekele. Satana Yehova ni onekele. Urumesi tuzule banani. Urumesi tuzule banani. Ajose nkopya manya. Ajose nkopya mbele. Ajose nkopya ulotu. Ajose banani to. Yayi kuno tsopano tafika kuno ndiye ku HHI kumeneno ndithu thupi la malemu Charles Kapenga lafika tsopano kuyembekeza kuna kuti pakhale mwambo ona kuti no ayikidwe m'manda. Kwabwera gulu lalikulu kwambiri akhristu osiyanasiyana mipingo osiyanasiyana abwera kuno komanso ndi enanso osiyanasiyana ndithu ndi amene apezeka ali kunoko. Dziwani kuna kuti munthu amapita ndi zintchito zace. Kwabwera anthu ambiri ngakhale ku Robins Park kumene tinaliko Robins Park yonse kudzaza kusonyeza kuna kuno munthu anali kugwira ntchito zopambana kwambiri ndiponso ni mauthenga amene alalikidwa pamene popo kusonyeza kuna kuno munthu anagwira ntchito zambiri zopambana. Pakali panopa ndi ena ayiwo amene ndithu anali limodzi kumakhala limodzi ndi Bishop Kapenga. Tati tikudziwa eni pacha dzina lija ndani? Ine langa dzina ndine Pastor Griffith Mpenzi. Griffith Mpenzi. Yes. Inu tapezana kunoko kuno ndi kumanda tsopano pacha tinali limodzi tsokomo ku Robins Park. Yes. Inu madziwa bwanji Bishop Kapenga? Bishop Kapengatu kwa ina anali ngati mchimwene wanga. Mwakuti kudwala kwake kuchipatala amene zimakhalira takhala timakhala limodzi. Ngakhale dzulo lija mutati mukumbuke tinali limodzi kumotchale kuja pamene timatenga zovuta umapititsa ku nyumba. Amene sanali mbusa chabe kwa ine, anali m'bale wanga, anali mng'ono wanga. Ndi uthenga wanji umene mwaupeza molingana ndi maulaliki ndi zina zolankhula zimene zalankhulidwa kuja ku Robins Park? Chimene ndachiphunzira mnyengo ya kunyamuka kwa Bishop Charles Kapenga ndiyambire kunena dzulo Bishop Mankanamba amalalikira zonena kuti Mulungu amamuza Yoshua maliro ali mnyumba kuti kapolo wanga Mose wapita ulimbe mtima. Na kuyambira dzulo tichataphunzira nena kuti nthawi zina zake munthu umatokhala ndi maplani ambiri. Umatokhala ndi maloto ngati mbusa, ngati kholo, ngati bambo. Koma nthawi zina zake sudzonera kuti Mulungu akuwerenga bwanji masiku a moyo wako. Monga minunso mmene mwamvera ku
ku Robins kuja uthenga umene alalikira kuchoka pa Masalimo chapter number 50 akuti ndikamva njala sindidzakuuza, ndikafuna kukutenga sindidzakuuza. Mwamva inu nena kuti anali ndi mapulani omanga tchalichi amagula malo ali mkatikati monena kuti tigule malo timangepo tchalichi. Mulungu adula loto lawo. So kwa ife azibusa anzawo taphunzira nena kuti inde tili ndi mapulani, koma namfenso pamene timalalikira anthu ena tizikhala kukonza kuti Mulungu atatifuna akhoza kutitenga nthena aliwonse. Azibusa amafaso, azibusa akupitanso. Posala badala tukachacha unchachikulu bwanja apanga chana azibusaso amapitanso. Kodi imfa ndiye kuti imkubwera kapena inani ndilokali kuna kuti anthu mudzafa ndi. Mulungu adachikhazikitsa kuti kawekeka kwa munthu kufa kamodzi akafa chiweruziro. Sono kufa ndi khomo limene wina aliyense adzadutse ngati mkwatulo utachedwa. Ndi khomo limene wina aliyense adzadutse, mbusa ndana adzadutse kusendera kuchiweruza chimene chibweraso. Pakali panopo popeza kuti no tupiliri pafupi kuti ikidwa m'manda ndi kuti mwamboso yambike ndiye ndichezeso ndi amayi ali apa. Ndathokoza zikomo kwambiri. Mayi tikudziweni titapezana kuno ku manda kwechichayi. Tikudziweni dzina ndi ndani? Ine dzina langa ndine Pilira Ndafera Nkhande. Eferina Ndafera. Pilira Ndafera Nkhande. Ocha bwino. Ino tapezana kuno ku echichayi ku manda kumene tikuperekezana Bishop Kapenga. Ino madzi wabwanja Bishop Kapenga. Bishop Kapenga ndagwira nawo ntchito taitali ku Malawi Interfaith AIDS Association, bungwe limene limagwira ntchito azipembedzo osiyanasiyana olimbana ndi kachirombo ka HIV. Anali mmodzi mwa anthu amene anayambitsana awo kuti boma lizikambirana ndi azipembedzo. Zaka zopitirira 15 zapitazo nthawi imene amayimirira ntchito. Komanso ndi mmodzi mwa amene anachita pioneer kuti maprofeti abwere pamodzi athetse zoyankhula zoletsa anthu kumwa mankhwala. Komanso amwalira ali mmodzi mwa akuluakulu a Interfaith kunoko ku Blantyre. Zimatheka bwanji kuna kuti iwo Bishop Kapenga athe kulumikizana ndi azibusa osiyanasiyana kumamveka kuna kuti azibusa kumakhaso mwina kusagwirizana. Iwo Kapenga anani ndi luso lanji logwirizana ndi azibusa ena kumalumikiza motero? Bishop Kapenga naye munthu ono ati chinthu akachimvetsa amachinyamula msanga ndipo samaopa kupita mpaka kunsanje kumpoto kukalonga akhala kufika kwakumana ndi aziprofeti anzawo ngati akalolo ndi ndalama zawo, chifukwa amadziwa bwino wamtsogoleri wa mpingo kukhala wathanzi mu mpingo. Ukamalalika ukuyeni okha wathanzi andiwo anamvetsetsa kunena kuti angakhala Ambuye Yesu amayenda ndi Dr. Luke amene anali dokota, ngakhale Yesu anali Mulungu mu mwini utatu. Iwo anachimvetsetsa kwambiri chimenechi. Inu imfa ya Bishop Kapenga mudzayikumbukira bwanji mu uphungu wa utumiki wawo ndiponso ndi bungwe limene mukufotokozani? Imfa yawo ndidzayikumbukira kwambiri chifukwa kuti ndi munthu amene anali odzipereka. Ineyo ngati mzimayi imafika nthawi amene ndi utsogolera bungwe la azipembedzo, imafika nthawi imene mwina ngati mzimayi koma ndivuta kugwira ntchito ndi azibusa, koma anandiuza kuti usafoke ngakhale mzimayi ine ndikulimbikitsa. So ndidzakumbukira ngati mzibambo mmodzi amene anali feminist wolimbikitsa azimayi chifukwa akazi awo mukutha kuwaona kuti she's a strong woman because he was encouraging women to take high positions in the faith community. Ndi tupepani mayi feso tinano ndi modzi amibawa television kulira chifana wonso Bishop Kapenga tinagwira nawonso ntchito. Tidikire pamene no mwambo uli pafupi kuyenda kuti ino ikidwe m'manda. Ndipo tikulengeza Ambuye Yesu kuti mufungatire nyumba yakeyi pamaso pake ndipo muyang'anire chiyembekezo chake. Ife tonse Mulungu tatsalafe tikuyang'anabe kwa inu Ambuye Yesu, popeza kwa iye watsogola sadzabweranso kuli ife koma ife tidzapita kuli iye. Choncho Ambuye Yesu mzimu wake use mumtendere mu dzina la Yesu, amen. Thokoza Bishop Mateyu tupempha kwa kugwira ntchito tenti gwira ntchito ziko. If I go, so it's all.
tinkacheza nao, tinkaimba nao, lelo wachoka pamaso patu. Muna lini bambo, muna lini mai, lelo watikila kumanda. Koma titakondwa, wafika mwamba. Powanana iwokondedwa, tizanena iwe imfa walizunza, tilipatiko lelo, mbola yako iliko. Titakondwa, wafika mwamba. Powanana Malawi tili kuno ndithu monga mukudziwa tsiku la lero lino ndi tsiku limeneno Bishop Charles Watson Kapenga akulowa m'manda. Tinali ku Robins Park kunene kumene kunali mwambo ndithu wotsazikana nawo Charles Kapenga. Ndiye tayenda mtunda onsewu pano pati kuno kwechi chai kumeneno thupi lawo tsopano lalowa m'manda monga mene mukuonera mukuna kuti anthu akugwira ntchito pamene papa kusonyeza kuti Bishop Kapenga tsopano alowa m'manda. Lero ndithu anthu ambiri ali ndi mafunso opanda mayankho kuti kodi zatheka bwanji kuti Bishop Kapenga apite moteremu, chifukwa chona kuti anali mtumiki amene anali watsitsimutsa milio ya anthu ambiri, kuti ena ayiwo amene anali osachita zinthu zabwino zosiyanasiyana abwera mu Chikhristu kutsatira Yesu Khristu. Koma kwatheka bwanji kuti Bishop Kapenga apite lero lino. Komano molinga ndi mawu amene anenedwa kutchalichiko anena kuti kuna kwayikidwa kuti munthu afe kamodzi, ndiye chifukwa chake Bishop Kapenga apita molinga ndi kuti aliyense anthu ife tidzapita mu njira zosiyanasiyana. Kuno kwabweranso anthu ambiri kuchokera ku Robins Park kuja kubwera kunoko kudzachitira mboni kuti ndithu Bishop Kapenga apita. Ndiye pakali panopa nzanga Bima alipo mpano kuti alankhule ziwiri zitatu, akatero aperekanso kwa misa kuntaja kuti alankhule ziwiri zitatu. Ayi kuno mene anenera pa Chigada tili kumanda ku HHI kumene kuli malo osiriza Bishop Kapenga. Zambiri zayankhulidwa ubwino wa Bishop Kapenga komanso anthu ena amene akuzidwa ena mpakana apereka ndithu yakuti anasiya malo amene amaenda kumangapo chaichi kunali balance, anthu ena kufuna kwabwino chifukwa chakukhala nawo bwino alipira ndalama imene kuti ayi wiki omwe ino kukamba kumangidwa kumalo ameneyi, kumalo amene wakuti chaichi chimene chinali maloto mwawo Bishop Kapenga chikayambidwe nonso pano kumangidwa. Ndikuona achinyamata ambiri zikafika chonchi aliyense amakhala okhudzidwa ndithu, achinyamata ambiri kuthandizira ntchito kuti chilichonse chiyende bwinobwino. Ya kuno tabwera ndithu anthu ochulukirapo, kwabwera Selina Dumbula komanso Wellington Kuntaja amene ndi amene tayenda nawo limodzi kuchokera ku Robins Park kuja kuzafika kuno kumalo osiriza amene Bishop Kapenga akugona. Ndipemphe anzanga amenewa kuti abwere kusogolo kuno nawonso mwina kuzokhako ndi ziwiri zitatu zoyankhula chifukwa choti amacheza nawonso bwino kwambiri pa Bishop Kapenga mu njira zosiyanasiyana. Choyambirira ndinene kuti Bishop Kapenga mmazi wa bwanji. Bishop Kapenga ndimadziwa apart from kuti he was my bishop koma ndali munthu anali nzanga anali ang'ono kwa enafe koma ndi munthu oti timacheza naye ngati kapena kuti ndi nzathu ndithu. Ndikulu kuti chimene chimachitika chifukwa cha mmene inali character ya Bishop Kapenga. Bishop Kapenga anali munthu one kuti sungadziwe kune kuti ndi bishop. Kumana nawo kamene pa Shoprite, kumana nawo kwathu kuja kwekaya, kumana nawo mtown, sungadziwe kuti ndi bishop. Anali munthu one kuti odzichepetsa, anali munthu one kuti anali munthu wakatupika kang'ono, oneka wachinyamata kwambiri. You would mistake him for any other riffraff in town. But when you see him in action in the church, when you see him kumaliro, he's preaching. That's when mazona kuti there is something in this man. Ndiye ine ndaona kwambiri akulalika mu maliro kwambiri. Kwa kuchurch kwao ndiye sinkhani yotunga nene. Umachiona kuti this is a man with a very special gift when it came to
woti no tikamamva pano pa masermons amene akunena anthu akuluakulu pano wokuti anawina mitima ya anthu ambiri zosadabwitsa ndikubwera kuti Bishop Chaula ananena kunena kuti ndi munthu wokuti amati akamalalika kulalika aziposonse amalalika koma Chaula chanena kuti zomwe timachita ifezo zomwe amalalika anthu onsewa koma Bishop agona apa akamba kulalika amadabwitsa kuti mawu ake ndomwacha. I think munthu ukakhala ndi talent ukakhala kuti ndiwedi calling ndiyeniyeni machidwe akamakhala amenewo amanena sikuno kuti akamba kulalika anali munthu kuti simungafune kuti asiye chimenecho ndi chimene chikudzika kwambiri chokuzana ndiye ukafunsa mbali ina imene iyo ndangonena yopita kwina koma imene ndifuna tsopano ndikambe ifeyo ngati mibawo ndi munthu wokuti tinagwira nayo ntchito talent imene anayi nayo kuti akabwera wazapanga nawo program mambaka program yakuchedwa pantete umaona suti akambuto akambe zofuna kulangiza anthu amaphatikizaso za mbiblos ndi ife inaso ndifuna ndinemoga malo my management we have lost munthu amene ndithu anatithandiza kupangisa program yathu kuti ikhale yolemekezeka chifukwa anthu amati akaona kuti pali mbusa pa program ya pantete akamayankhula anthu onse madziona kuti aya ndikuti apa timva zenizeni ndipo zenizenizo malanidi zimamveka ndipo for quite some time ndithu he participated in that program and it became a popular program chifukwa cha Bishop Charles Kapenga. On behalf of management naneso mfana ndinena kubanja pamene wakulira na fenso tukulira nawo chifukwa nkulu imwena anthu akuzimadabo notatu kudaboti amibawa mpaka anatenga ka leading role matamanga kanake ndimeneyo tufuna kuthokoza ntchito zabwino zimene nkuluyo na fenso anatvangira at the time he came and participated in our Ntete program. Tathokoza kwambiri zizo ndi Selina Dumbula ziko kwambiri ayi pandina bajautso kuti tindi Selina Dumbula mmodzi mwa anthu amene amachezaso kwambiri ndi Bishop Kapenga kupanga nawo maprogram osiyanasiyana choyambirira mwina tiziwe kuti Selina Bishop mazi wa banji ndikuzonena kuti Bishop Kapenga anali nzathu m'bale wathu komanso mmodzi mwa ifeyo. Ine ndi mmodzi mwa mapresenters amene ndinagwira nawo ntchito kwambiri directly koza amabwera pa program imene ndimapanga ya pantete. Nzeru zawo amakwanitsa kuzibweretsa mu program imeneyi kulankhula kudzera mukusanthula mawu chifukwa timayitana kwambiri matopiki amene timaona kuti akufunikira munthu wa Mulungu timawayitana kuti adzagwiritse ntchito baibulo kuti apereke uthenga umene tikufuna kupereka mu program ngati imeneyo. Ndiye anali munthu ujaonena kuti ochezeka kwambiri komanso ofikirika. Nthawi zambiri timatha mwina kuwayitana nthawi yokutha kale program imayamba 9:30 kuwayimbira foni mwina cham'ma 8 amatiuza ndithamanga ndibwera zimene zili zosowa kwambiri. Motilero ndimazifunsa kwambiri mafunso ndikuonera mwambo onsewo kuti kodi munthu yanali wamkulu chonchi kumpingo, kodi munthu yanafika level imene imene ife timangowaona pa level imene amafika nayo ku office wathu amazichepetsa ndikukhala ngati mmodzi mwa ife zimene mwina anthu ambiri ndinene pano kuti zimakhala zovuta kakhala kuti mwina ali ndi maudindo ena akafika pamalo omachita kukhala ngati kuti mwina ulemerero uja unyamula koma Kapenga ndisaname anali munthu onena kuti tinamudalira, anali munthu ofikirika komanso munthu onena kuti ukamacheza naye sungasiyanitsenso kuti mwina ndi munthu wa Mulungu koma patali mzolankhula zawo kutenga ndimene wafotokozera muzakumbukira bwanji. Inetu Kapenga ndizakumbukira ngati munthu amene amagwiritsa ntchito mawu a Mulungu kuti apititse uthenga pasogolo mwinanso munjira yonena kuti ndi imene anthu ambiri amafunika uthenga utapita choncho chifukwa anthu ambiri kuti angobwera tabwera kuno ndikulalikire takhala apa anthu ambiri amakhala ngati akunyinyirika koma iwo amagwiritsa ntchito macheza ndikuyikamo uthenga wa Mulungu ndikumalalikira uthenga uja ndikupita patali. Ndiye ndidzawakumbukira ine ngati munthu wa Mulungu amene anali ndi tachi yake yolalikira. Ndaonerako makilipi angapo anthu amene akhala kuyika amene amalalikira mmaliro kulalikira malo ena osiyanasiyana kuti sikuti tata ya munthu amene anali munthu ndithu wodzozedwa ndi mzimu wa Mulungu koma tipoti Mulungu ndi amene amaona zonse ndi amene ali ndi nthawi ya munthu yense pa dziko pano tingoti mzimu wawoto ukause mtendere. Mzimu kwambiri ayi kumeneko kunali kuyankhula kwa Selina Dumbula makamaka chifukwa choti Bishop Kapenga agwira nawo ntchito kwambiri komanso pa zabwino zimene akhala akuchita
tipemphe kuti mukhalibe pomwepo pamene tikupasirani zinthu zambiri. Chigada atenga nkhata imodzi, nkhata yachiwiri akuika ndi Selina Dumbula ndi A Waluma atenganso nkhata imodzi. Ibwere ndi nkhata ziwiri azinayi. Ayi ndithu tidakali konkuno ku HHI kumanda ku HHI pamene pa Chigada komanso Wellington Kuntaja akuika nkhata kupereka ulemu Selina Dumbula komanso Waluma. Nditadala amene ndamene komanso Sandra amene ndamene atemirira kuika nkhata kupereka ulemu kwa amene kupereka ulemu kwa Bishop Kapenga. Ayi zofunikira kwambiri kuti talemekezedwa motero izi za mtengo wapatali. Kumbukirani kuti izi zikuchitika chifukwa choti Bishop Kapenga amacheza bwino kwambiri ndi anthu. Moyo wa Bishop Kapenga taphunziramo zinthu zambiri, kuzichepesa komanso posaona kuti uyu ni ndani, amacheza ndi wina aliyense mosaona nkhope. Choncho tonsefe tasonkhana funa kupereka umboni pa ntchito zabwino zimene akhala akuchita Bishop. Code TV amene mukuyimirira Code TV, bwerani mudzaike nkhata yanu zikomo. Tikupitirabe ndi mwambo oyika nkhata. Nzathu enanso amene amagwira ntchito zofalitsa mawu amene wanda the Code TV nawonso kufuna kupereka ulemu osiriza kwa Bishop Kapenga. Mwina mene tikusenderano kuti mwina mwambo oyika nkhata upite ku mapeto. Wellington Kuntaja mungankhulepo zotani zimene mwina zimene zili mu nkhope mwa anthu kuno kumanda? Pano pazimene ndingayankhule ndizochita kuonekeratu kuna kuti anthu onse amene ali kunoko ndithu ndi wosweka mitima, chifukwa ambiri watu akuoneka una kuti ndi amene adali akhristu awo. Mpingo wawo umakula kwambiri, ndithu mene ambacha Believers Assembly ndi pachitokonekone kuti ndithu gulu kuchokera ku Bangwe, kuchokera ku Machinjiri, mundirante monsemu mmene munali ndithu akhristu akuoneka kuti abwera kuno. Na machitokoneka kuti ndithu anthu amene bokosi malo apa they openly weeping, kusonyeza kuti ndithu they wept, kusonyeza kuti ndithu mtima mwawo ndi moti akhudzidwa kwambiri. Komanso pakuonekana kuti pala anyamata azibusa amene tikuoneka kuti ndi achinyamata amene iwo achamento abwera ambiri kwa basi. Some of them amene ndikuwaona apa pawa, ndikuona Joseph Mbiri apa, ndikuona ndani anayoto Kalimana kanyamata kamene ndithu iwowa akhala kuwalimbikitsa kuti akhale azibusa. Ndiye
komanso ena ndamene amachita mani ma branches awo chifukwa mpingo wamoneka kuti umakula ndithu ndicho ndithu his aim was komanso analinso ndi gulu la azibusa. I understand about 1,000 charismatic apostolic alliance, something like that. So charismatic you can actually see ndoti amakana very very close. Ndi munthu kuti no mawanika naye kwambiri nango pezeka tu wapita zimakhala chinthu choliza misozi yokhera m'mimba ena akutulutsa ndithu misozi kutulutsa kunja. No, it's quite a solemn occasion. Many you know, the beauty about staying in the anthu munthu ntchito zako zimonekera pa tsiku limene wapita lotere abwere kwaiwe kuzakugwirani dzanja ndi ndani. Pali maliro ena mati kuchita wekha kumadziganizirano iwe kumadzisanthula wekha kuti kodi ine ndidzapita bwanji. Pali maliro sasirika koma mapitidwe anthu ena amakhala achiona kuti iwe nkumakhumbiranso kuti ine yono ndidzakhala wotani pa tsiku la ine. Ena atupakhoza bwera apo kokha munoza mtango kamba sakumphira sakuti koma muli ndi mapitidwe. Pali mapitidwe ena ndithu amakhala kuti mamaona kuti ayi inenso Yehova atati nani wandidalitsa nditatsakhala ngati chonchi I will live a beautiful legacy mdziko muno. Desmond tikuziona panopa, that's what I can say. Kwa bwera nantindi wanthu mano unyinji umene kudzaphera mphongo tikhulupirira tanghamene pabwera mabishop mano mabishop ku machechi wasiyana-siyana. Quite a good number I can actually see ambiri kwabwera azibusa kwabwera ma-reverend especially from Living Waters, from church my church wasiyana-siyana Catholic also bamwe ku Pentecostal area kuho kuchaso kuspectination ndi Prophet Mbewe imagine kuti kumaso uyimba wachokeranso ndithu it was kind of interdenominational kuchokera kuma church wasiyana-siyana kusonyeza kuti munthu anaye ulemu kwambiri ndithu chabwino mmenemo tikupitizabe mwambo wathu kuno ku Blantyre ku HHI kumanda ku HHI kumene kuli nyumba yosiriza ya Bishop Kapenga. Pepani magogo athu pepani nkhata tatsala ndi nkhata za mitundu itatu. Nkhata yoyamba tipereka kwa aliyense amene anabweretsa nkhata yake ayika limodzi ndi akuluakulu a expendables anyamula malozi fulaha wawo. Tikatha pamenepo tiyitana mabishopu athu pali listi ya mabishopu imene iyike nkhata kamodzi. Nkhata yomaliza yeniyeni ayike ndi oyimira ku Believers Assembly. Nde pakali pano mabishopu asanabwere ndiyitana amene munatenga nkhata zanu ndi timu yathu ya security ya expendables mubwere mudzale malozi flower anu ndi amene munanyamula nkhata zanu mudzale zikamuhambira. Andisogolera kumabande ya chilungamo chifukwa cha dzina lake. Inde ndingakhale ndenda mchigwa cha mthunzi wa imfa sindidzaopa choyipa, pakuti inu muli ndi ine. Chibonga chanu ndi ndodo yanu izi zindisangalatsa ine. Mundiyalira gome pamaso panga kuona adani anga. Mwandidzoza mutu wanga mafuta chikho changa chisefuka. Inde ukoma ndi zifundo zidzanditsata masiku onse a moyo wanga, ndipo ndidzakhala nyumba ya Yehova masiku onse. Amen. ya mmenemo ndi mmene tamalizira mwambo wathu wakuno kumanda kumene timaperekeza bambo
amenenso ali bambo, amene ali mbusa, amenenso ali bishop, amenenso ali ankolo, amenenso ali mchimwene wa anthu osiyanasiyana amene abwera kuno kumanda amene ndolemekezeka akapenga ulendo osiriza mwina amene tikupita kumapetoku mukuza kuyankhula motani. Ine monga amene zachitikira mutakhatiri limodzi kuchokera kuja ku Robinsburg mpaka natafika kuno kumanda kumperekeza mbale wathu Kapenga, Bishop Kapenga kusonyeza chikondi kuna kuti tinamkonda ifenso amaibawa television ifuata katugwirana ntchito maprogramu osiyanasiyana. Ndiye chifukwa chake tinabwera pano kunoko kuno kumanda kuno kapena kudzakhala kuno motsogozedwa ndi achikulera wathu Mr. Wellington Kuntaja. Ndiye kupa kuti zonse zaenda bwino monga mmene tikuonera mukuna kuti pali pakala anthu tsopano kubwerera kuna kuti zipita malo athu amene kumene tachokera. Zikomo kwambiri mmene ndimene tamalizira kuchokera kuno ku HHI mzinda wa Blantyre kumene timasiya thupi la Bishop Kapenga. Tithokoza nzathu amene tagwira nawo ntchito amene ndi Bethia Kaseka amene anali pa kamera, komanso Hafrez amenenso anali pa kamera, komanso Selina Dumbula, Tadala Manda, komanso Wellington Kuntaja, Andrew Waluma, Jane Jere, Sandra Kanzingeni ndi ena onse amene tagwira nawo ntchito kuti zonse zimene tinakonza kuti tikupasireni mwadongosolo kwambiri, komanso bambo wanga meno ndi bwana Chigada tithokoze kwambiri kuti simunatope tayenda limodzi mulendo mmene ukuwapasira anthu china chilichonse chimene amayenera kuti chiyapeze. Inenso ndathokoza kwambiri kuna kuti no bima tagwira ntchito limodzi ndikuwa kuti no kuti mugwire ntchito malipiro tidzalandira kumwamba panopa yake ya Mulungu ndiye tibwerere kumene tachokera. Ndathokoza kwambiri. Tizikuonera ma programs osatira kunena kuti azimayi amene amakhala ndi mtima wa challenge akweneka asiye. Amen. Amuna anga akutere ineso nditere. Akutere ineso nditere. Sanga nditere. Akutere ineso nditere. That is not life. Imene sibanja. Mene nzimayi analengedwa fika mnyumba nzimayi tikamana ati undi ana angati asaneni ndi awiri kunati ma junior aneni ndi atatu plus nzibamboji uyamapanga ma decisions amene akamuchita hando ngati mwana wake zidzakhala zonse ndipo kwambiri zimayi katenga njira zakulera mamuna asaku ineyo musakuziwa zikutengera mtundu wa mamuna kuti ndo black